ตั้งแต่พุทธพิลิตุมเจตองจุลแล้วก็ลูริเรเซปตุปัวเจนนาลลงภาษีปีนี้ตุมก็จะทันพนจีอาลัมเทียบังเกลับผู้เห็นละ BJP asarkar atum ha ke cheng ven non an nang ke chong thui nang chok bai solam mang si ni di nang thana than paklar ko se amen ni nang thari ko Rajnath Singh Amit Shah ke wang hota elitum phan nang pachok bai lo hasuta piloi thana pachok bai ye nang ke bai ke la ke article 244A nang people ko ke di nang people ni tum phan nang pahai nui lasi alang to alam cakang cipilo lasi ilitum Horen Singh be phan MP pahai lo Horen Singh bihan itu MP pahai lo BJP di alang ke MP nang malo hai ta hai det lo api ke kopilo Rajnath Singh lapen Amit Shah ta alama mata ningje je karbi anglong apan hemprek pinang itu malam cak du ubangke alam ta ningje je Rajnath Singh ta ningje je Amit Shah ta ningje je lapen ki hai det abang pu Horen Singh be amata parliament ke hemprek alam ke acit cuk peta ningje dun hai he lapen ningje dun de lasi itum hanang pacu bai hai det pen lasi BJP party cobai pik lasi Horen Singh beta itu hanang cobai det lo alang ningkan pho parliament lo ini data alang hemprek alam nang ninje pidun de lasi lata kacobai Rajnath Singh lapen Amit Shah ta cobai det lo itung karbiang long phan itung karbiang long phan lapen te itung inglong asu tribal asu phan ke cobai det lo je la tumbang ke kecip pahai ji phan si hemprek amen article 244A amen pensi itung phan ke bai lasi election cep pahai i tapar lengi the seman tapi ente LK Advani ta pilo ada cecak ke article 244A na implement pu lata alam cak dulu alam cak yang cipilo te la solam cak ente non puta pleng nama pleng play jadi lasi lata nang cobai dat lo itu malo na cobai ya BJP munit BJP itu cobai dat itu kiludun ke matum lo itu merata su karbiang long ara su tribal su tu ke ludun lut lilo la data lasi lata nang cobai dat lilo la pente Narendra Modi la kedak itu ahem thi kublong amak si lage wang plut lo di dak tarabasalong si nang suntuk lage akumlin amurti apoto tarham amudi lilo lage reng ak amudi si akir reng si dak tarabasalong wang plut tangte hemprek alam ningje kang ma ili tungke la anar mu gece tong nun ke alang kan ke support rep pelai tung gece tong nun gali gadi ke hemprek alam ningje kang ima hemprek aputhak pene sonbak nang cak kang jima lasi tunge karju gidun ko ane kahe lu di sami tum iduk cinghoy pen dun te Narendra Modi dak reng ak wang putta itum hat pilo ningje kang ke hemprek aputhak thang ta ningje kang ki hemprek alam ke ading ang cuba ningje je lapeng karbiang long CM tuliram rong hang MP Horen Singh be mata hemprek aputhak ke ningje dun long de mate ningje dun hai he adi ben pudun hai he sitame Horen Singh be itum hanang che charlo hasota ne hai det lo pate ke chengsi number 1 ke hemprek aputhak se ningje dun pu men tu lo hemprek aputhak ningje dun de ma didi lasi Horen Singh be ke BJP lo BJP Horen Singh be yang chong thui dut lo BJP yang chong thui dun nang chong thui dut lo ludun lut lilo data itu rata su dong hemprek wan tek jibon pai det hemprek wan tek thing pa bu lalu mati di lape mupen pulo CM mamata ningje dun hai mudi kireng ye bang huta amudi mata ningje kang ke Narendra Modi mata ladakai tingge kaduk kabe armu bang suri kana armu ne ke dakai ludun lut lilo lakai matum lo itum inglong asu karbiang long tribal asu tum si ludun lut lilo data lasi emek reng ak si iltum phan ke BJP atum ke nang chong thui emek ka theng nu si nang chong thui
putih nang litum cicak halang ili tum cicak halang lah rasnat sing ta emek reng ak pensi nang chong thui lut lo amit sa ta emek reng ak theng nu inu reng lor theng nu si la tang chong thui lut lo la pente elke advanita itum phan la ta inu thong thêm ti tung ge la ta nang chong thui lut li lo emek reng ak la si emek theng nu prang arjap prong mane pupu charjap prong anglo si chong thui lut lo la pente oren sing be ta la tang chong thui lut lo tuliram rong hang han ke tum che than si yok polo la hak kongres din se ra chong thui lok ma si non BJP ge wan pute la son na ke chong thui thek atum long ili tum ludun halang ma la son nong ke pa lu muni long itum ludun halang pote aku BJP dun rup mo la lote ludun po la si non BJP atum ke election lo ga di non election lo ho la tung ke hemprek long let di ni tum sang se bo ke hang sar lang a hilu non ke hemprek amen pen lok na cobai lok lo mati non ke ka thirak lo karbiang long an ke karbiaran han ke non ke ka thirak lo hemprek amen pen ke non ke hemprek long let di ni tum sang se ku bang hang nang nilu tu cicini elo tu non e pilo ke hang ke bharat mata ki joy lal hemprek long let di ke non ke hang a hilu lal la si tuliram rong hak di CM tuliram rong hak ke non BJP do kongres ke do hutalang CM niar pulu kan deh ini lo kan hasut pentai thanang chok bai lo nang chong thui lo hemprek kongres pen hemprek thanang apa chok bai nang apa chok bai te hemprek lo long na pi ke di wan nang wan pi ke di nge non BJP na cewar lut li BJP na cewar lut ningkan kan long ke BJP ana cewar lut pen ke council ke do hemprek apa thak ningje hai ke la meeting long mote ading tang vek lu hemprek wi ningje ong lo aku ha kongres adin mena ningje ong non BJP adin anta ningje pi la si kongres tum le non wang sita kongres tum ta hemprek man hek thilo ningkan kan lo lang tum la tum ta dulu ke abosor aningkan ke atum ta hemprek man thek thik BJP non BJP lo ho dok plung hon BJP tu thik tum si bang nang chit chak lo kan te hemprek man thek ma nang thek nang pi thek ma tum nang pi thek thik pasi kar biang long arat kan ke chong thui me pik palu me pik amek atheng no ma le tu chong thui lut ta chok palu bup ta chok pa ma se than ke nang palu bup lo nang chong thui bup ti lo la si non ho da bangke ili tu ludu nang nelo la pen la nang palu tot nang palu aduk na payang plung atum long bangke tu ngedu nang nilu ko an si alang thanang ko di la si la so bangke nang nelo la pen te la BJP atum han la bangke kado eta ma thak de ning je non e phong pa hai sinang non e phong pa hai hanang lang sinang non phong lang sinang ko an si tum ke lang det ko an si ke pahai det ko an si ke hon he do lang ko an si ke hai he do lang te ningkan pho foreign sing be parliament long ithe bak hemprek alam ni dun ma ni dun de ke trenan met ke di ni dun Rasani Express ateran la si la bangke anutin ta ma thathe de nang ko non kar bi rat inlong sorat ke je BJP hanone phong pahai hana lang sinang ko bangke tu ma thathe de nang ko di se thanam thulo nang non ki thur kar jab dunji bang alang ni BJP ben amen ani cheteng ni te ti hu amen la ko pumayong ha Omor Singh Tisu di asi Omor Singh Tisu ta hemprek kewan ji la pende parliament long si hemprek alam ning je dun ji po bang phu li lo la itum chini alu thur the ko ban chini alu apen hai hiang ko ban chini da la si arni sihat ke dam tang hut mai dulo BJP itum hada difu go boy film bon te haradak bang media tum karju hanata itu media kota teknologi non ni nampak lang po media pot bang ni nampak lang kilo la tok solong la IPHLC anak pen
ke thana pot ni na paklang po alam solang iksina paklang tha ke welcome hud Omar Singh isto ake hafan candidate ke welcome hud dak gobos playground long statement kiwang BJP president alang li fan reporter dun karjut kupil alang kita hemprek article 244 alam arjugal alang bil kita article 244 alam ke ditum haidera pisi chingwai la that means chingwai belang latum nanta si non lasi non dadakta pulomati di kacisik avelang non puta non pilo lason si ke thakdun lo je bang media tum karju hud la bang lason si ke thakdun lo je hemprek aputa ke moni tum haide da phisi chingwai sila mane hai hiang ku pe ta hemprek aphan ke aning avelang la pen ka chingwai noni phong ge tum hemprek wan vekning wan der nang ko bang ka chingwai velang non pen si klang dak lo la be a BJP tum hai hiang ku pen si klang dak lo hemprek wan thekji gali lo bu bang ge tum la ke non ta thek long ke emek reng ak inu hi ni in thong thep pin pen arjudun plot lang ding pen tanak chong thui lilu la ke non election lang le lang abut jog jelang MP hai hela ato hai ta hai helu la ne ke non pe si thana nga pa lu na chong thui pulotang te tum ludun halang manon la si kado kave karbi ra tum la puson amuni da long ke ilitum cerap du nang ni la pen la puson amuni phan ke ilitum pahai nang ni itum phan kai tanang ke palu duk nang payang plung kon se duk yang plung cicak det ko kon si nang palu cicak det ko nang ni ta kilura amuni kalimati ho reset ke mati ho ter ke reset pulo te la si kilu long ke dun nang ni lo ilitum kiri long te konal AP Chelsea tu nge resort people tek sa ratum loron tek chini hemprek ke wan pana tek la tum blatum yang si council nang ke cari la pente non MP le nang ke hai lo pote hemprek ke long joy pi hala so ke joy ke la ke AP Chelsea age ke aku tum nong si dolo la si itu non ke pahai nang ke AP Chelsea yang si pahai nang la non emek reng hak nang chong thui lut dat ke la ke itum si chang du nang ni lo la si non la le la ke nang ning chi bino ka do ko beta la ke non abut jok jeng ko election nang le liang ko MP hai heng ko pe si mek reng ak se nang chong thui li lo mo hai de da pisi la ke chingwa la hemprek ha pote la ke ka do ka beta itum chini no itu han ke kilua borolo nang pilu kilua borong si nang yo ul si la bang deng du nang me si ka do ka beta ningi si vet pen do nang la pen de AP Chelsea fansi would pipen pahai nang pu akhai sar jai ka thar kha ho la hai than ke nang mi chaw itu ludun lo la no ne ba ekrang ne ba ki reset la lo la si Omar Singh ki so ke la ke tham ta ni lo hemprek itte bala me ni de alam kang len pote nang matha no ne ke dam ta video long da paklang no la pusana muni tong hora parliament nong ning ji dun pu alam ne kang ning ji ne kang len te parliament nong mini di siang ta ceto rok lam taun te mini di siang bong mesi pirthe alam ninje lap ning betul la ke anya pulo te la ke jut kok po la ke nai ni no tu kok te la sona muli han to parliament nong choto ning te lu ro thek the siksidul ko pilo thang chin ni lai amuni than to ili tum pahai duing pha asi la sona phan ke tu pahai du nang la asi kado mo beta ludang lo la sia channel amen tame luri reseptu